Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masemangat sedding. Ulangi cicenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab dapat pahala 60. Yang tidak lengkap hanya dapat pahala 10. Nasaba najawabmi alaikumussalam. Ko napalettu'i alaikumussalam warahmatullah 20. Apa sempurnahi lolongengi pahala 60-na, gampanna di ilmu, tetapi teppe iro nappa odding ipigau. Namo pekko accana tauwe, ko teppe'na makurang, cilladdai makkamalakengngi perintahna Puang Allah Ta'ala. Untuk itulah Bapak sekalian, mari kita sama-sama merenungkan malam hari ini. Kita sudah berada pada hari pertama Sya'ban. Tinggal 30 hari, 29 hari kurang lebih kalau panjang umur untuk kita masuk bulan Ramadan. Untuk itulah tidak ada kata, tidak ada ucapan yang mulia, yang mutlak untuk diucapkan kecuali sukkuruki lokko ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba tania agalatta, amaccangetta, asogiretta, na engkaki laleng ri masiji'e. Mega tu kapang malasa-lasa ulunna kasi, mapeddi-peddi ajena, wettanna mapeddi to, tapi engka teppe'na. Eloi masiji'e. Eganna tu samping masiji, olai pasae mabbalu siesso galakna, tetapi de nelle lao ri masiji'e, nasaba magai teppe'na makurang. Kecintaanna lokko ri Puang Allah Ta'ala de'na sempurna, de'na tama. Untuk itulah salam dan taslim kepada junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita jadikan panutan, jadikan contoh suri teladan untuk kita bisa selamat dan bahagia. Jadi jemaah Pakistan hari ini malam yang ketiga mereka berangkat ke Makassar. Sama-sama saya hanya mengikut dari Makassar, dia sudah ada di sini, karena saya juga memang dipanggil sama panitia. Saya hadir untuk menyempurnakan kebersamaan saya dengan mereka. Semoga pahala yang kita amalkan bersama mereka itu sebenarnya rugiki nasaba de'to sibawa berjamaah. 49 pahalana, 49 juta pahalana, cisekki berjamaah sibawa jamaah makkue. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja'altu siqayatal hajj wa imaratul masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhirah wa jahada fi sabilillah la yastawuna indallah." Hei, orang Arab dulu, sahabat Nabi di antaranya, makkedai, "Dekkerio mabbere manre minung tauwe menre ri Mekkah." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, aja munyangkai alemu itu paling mega pahalana. Yang paling banyak pahalanya itu jahada fi sabilillah, orang yang keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan harta dan dirinya." Jadi lenynyaki pahala iya 49 juta sama madde ini. 20 mini pitu pahalata. Naikia beda-beda iya maneng pahalata makkukue, beda ilmunna, beda teppe'na, beda amala'na, beda to sunnah-sunnah Nabi engka lokko ri idi. Narekko meloki salama naseng Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Rasulullah alaihi wasallam, pakessingi amala'e. Pakessingi amala-amala. Agiro amala? Amala saleh. "Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nigi-nigi tau makkibua amal saleh, aroane atau makkunrai, yang penting beriman. Yang penting beriman, Pak. De'na makkeda yang penting muslim atau Islam, de'. De'gaga janci-jancinna Puang Allah Ta'ala laleng aya'e makkeda yang penting muslim, tania. Yang penting beriman. Qad aflahal mu'minun, de'na makkeda Puang Allah Ta'ala, qad aflahal muslimin, qad aflahal Islam, tidak. Bahkan Puang Allah Ta'ala makkeda, nekia tauwe tama laleng masiji'e, Puang Allah Ta'ala pun rampeakki. Inna salata, ya, innamal mu'minuna, sesungguhnya iyanaritu tau mateppe'e, pura tentukangngi amala'na. Kinroi ya'muru masajidallah man amana billah. Nekia engka manekki laleng ri masiji'e, iyanaritu tauwe to mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppe'na beda-beda. Ya, ilmunna beda. Amala'na beda. Sunnahna beda. Magi na mabeda? Coba ni rita gare. Tama masiji, engka masija. Iya toh? Engka saf pertama, engka saf kedua, engka paling monri. Magi teppe, iya teppe'na iyaro. De nissengi makkeda gara-gara teppe iya engka ka ilaleng ri masiji e. Tennia gara-gara ilmu. Mega tau macca ilmunna nisseng iro abbicarang tentang agamae. Tetapi pole asangnge berkumandang siladde'i untuk pigau'i. Siladde'i mangolo lokko ri Puang Allah Ta'ala masija. Nasaba magi teppe de nausahakan. Narekko teppe iyaro usahakan, pappada linoe. Teppe iya iro diusahakan, tanpa diusahakan daripada iman ini, de napoleiki amala madeceng. Nasaba Puang Allah Ta'ala pura rampiakki lao Nabitta. Makkeda aga? Al-iman, al-iqrar bil lisan, wa tasdiqu bil qalbi. Ya, jadi iman itu lidah yang mengucapkan, hati pannessai, nappitangngi sibawa amala. Pitangngi sibawa aje, lima, gimana watakkalehe, insya Allah melomo ipigau, mega perintahna Puang Allah Ta'ala, melomo ipigau. Tidak masussa. Ya, pada wettunna Nabitta mappagguru teppe okko ri Mekka, 13 taung teppe mi bawang napagguruang. Teppe mi bawang. Pekko nissengi Puang Allah Ta'ala. Nia malekki dalle, nia pamateki, nia patuoki, nia pasauki pole penyaki'e, dan lain sebagainya. Ya, pole mana okko ri Puang, narekko iya makessingi, insya Allah iro amalatta Bapak sekalian, makessingi atie, de tapoji macai lokko ri tauwe. De tapoji masessa mita iro to makessingi so asogirekenna. Biasa irita sogina tu. Takkittei, engkana motoro'na, engkana otona, menri pangkana, iro ati teppoe de namakessing. Ya, ino ripakessingi atie lokko ri Puang Allah Ta'ala, sehingga narekko mitaki tau makessing lino-linona, de tacemburu. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qaulan sadida yuslih lakum a'malakum." Yang perkataan yang baik apa itu? La ilaha illallah Muhammadar Rasul. Ikunci, Pak. Kunci, kunci teppe lokko ri Puang Allah Ta'ala, narekko makessingi artinna, makessing manfaatna, makessing tujuanna, makessingi pekko carana iperole, insya Allah hakikat la ilaha illallah malomo ipigau. De tamasussa. Malomoki mattahajud, malomoki massala sunnah, tahiyatul masjid malomo, engkaki ri masiji masiga sebelum azan, engka salat duhata, engka salat isyraqta, salat awwabin engka, masya Allah. Insya Allah, napa palomoiki Puang Allah Ta'ala, nasaba ipoji Puang Allah Ta'ala, napalettukki Puang Allah Ta'ala amala madeceng untuk, asalkan aja mo idi makkada, iya dekka nikessing amalakku. Weh, makessing, de nakalaka iro, iyaseng to sombong. Okko ri atie, narekko engka maja Puang Allah Ta'ala mi antara idi misseng, de nisseng tauwe. Namo malaika de to nisseng iro. Makkeda, tarima pahalana atau de. Puang Allah Ta'ala antara idi paling missengngi amala-amalatta. Tetapi engka usaha, Bapak sekalian. Narekko engka usaha, insya Allah pada mo linoe. Iyo linoe meloki dui, meloki jabatan, meloki pangka, meloki bene, Allah pasti diusahakan. Tapi narekko akhirat de diusahakan, de napole. Iyaro linoe pura napattentu Puang Allah Ta'ala, linoe madeceng atau maja. Yang pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Engka biasa usaha iro, Puang Allah Ta'ala pura rampiaki, "Man aradal akhirah wa sa'a sa'yaha." Siapa menghendaki kehidupan akhirat dan dia berusaha asal dia orang beriman, faulaika sa'yuhum masykur. Maka usahanya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di dalam ayat yang lain napuakki, nigi-nigi lellungi akhiratna, natambaiki Puang Allah Ta'ala. Wa man arada dunya, siapa menghendaki akhirat, nalemmatokki Puang Allah Ta'ala, falaisa lahu fil akhirati min nasib. Tidak ada bagiannya matu untuk di akhirat. Nappaki sessekale, eh Puang. Eh Puang, palisu kappale. Ya, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Palisu ka witani pale pahalaku, de nagenne. De nacukup iyaro pahalaku. Melo na pakessingi pahalaku. Maka oleh karena ini Bapak sekalian, mamuaregi ri wennie pada engkaki paressai ale. Aja ni paressai iyaro tauwe. Nasaba magai, narekko iparessai ale, hasibu nafsakum qabla an tuhasibu, insya Allah madeceng iyaro amala'e, madeceng iyaro ampe-ampe, madeceng iyaro atie, madecengi pakkitahe, nasaba yaggurui aga elona Nabitta Rasulullah sallam melalui perintahna Puang Allah Ta'ala. Untuk itu Bapak sekalian, dengan melalui perintah Allah, khususnya kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sitongenna Bapak sekalian, kalimat iye, kalimat penyembuh segala penyakit. Ya, narekko engka tau malasa, Pak, malasa ladde, de nalle sauhe, ucapkanni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya, ucapkanni bawang. Narekko pole mateta, pasti lasatta itu de nanna pole, langsung kita tama surugana Puang Allah Ta'ala. Tapi karekko masessaki, na de tapaui la ilaha illallah, menderitaki. Untuk di awal pertama tama ilaleng kibburu'e, sessaki okko ilalenna. Untuk itulah kalimat la ilaha illallah perlu irisseng madeceng-deceng, artinya, manfaatnya, tujuannya, cara memperolehnya, hakikatnya. Ternyata ini kalimat seluruh nabi-nabi, mappammula Nabi Adam, lettukku Nabitta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siddimi kalimat napaggurang maneng lokko ri kaumna. Untuk aga? Nasaba iya kalimat, kalimat engka maneng ise'na ri linohe. Meloki sogi, iyana tapigau'e. Meloki macca, iyana tapigau'e. Meloki mancaji pemimpin yang baik, iyana tapigau'e. Tassikkirikanni bawang, insya Allah. Pasti narekko makessingi amalatta he, nalekki Puang Allah Ta'ala adisingeng, nalekki Puang Allah Ta'ala amaccangeng, narekko engka tau bengngo, suroni poi matteru-teru, la ilaha illallah, nasaba niga pamaccaki, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Degaga lain, Bapak sekalian. Magi ni suroki iye poi, nasaba kalimat iye, Pak. Nalleko lo duit tadi, duit e. Engka duit cella ipassu pole kantongnge tellu. Langsung irisseng. Kello lima, langsung irisseng. 10 lebih-lebih. Magui. Siddi di juta. Tapi narekko itanai, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, aga artinna? Aga manfaatna? Detto nissengngi. Sitongenna iye, narekko irissengngi madeceng-deceng, artinna dega puang yang berhak untuk disembah selain Puang Allah Ta'ala, dega patuoka, dega pakedoka. Manfaatna aga? Ciceng ipau iyaro kalimat iye, leddampengi dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Bekki 100, 500, wah, tambah mega, makkedai Nabitta. Nigi-nigi poi kalimat e, bekka 100 esso, yalengngi matu cahaya muka bulan purnama okko sirung munri. Makkedai Nabi, narekko engka tau lebih daripada iye, yalettoi cahaya lebih bercahaya daripada itu. Coba nih, Pak, tapikkiri alehe. Pergi massempajang magaribi ye, bekka saga ipigau, maderri allupai. Paling pura ki, "Assalamualaikum warahmatullahi, astagfirullahaladzim, la ilaha," pemana yang sikki-sikki. De naganggu ki setang, tapi la ilaha illallah tapigau, naganggu ki setang. Nasaba de namelo mita ira to poi kalimat la ilaha illallah. De namelo. Nini poi, insya Allah, yalengngi adeceng ko Puang Allah Ta'ala. Yalengngi maka de, yaleng mato. Tetapi tania kuncina untuk tama suruga. Nasaba Puang Allah Ta'ala rampai pole ke Nabitta. Rasulullah makkeda, "Man qala la ilaha illallah fi akhir, fi hayati dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ucapkan la ilaha illallah di akhir kematiannya, mutlak masuk surga, ya. Mutlak. Narekko sehatni bawang, de telle pigaui iye kalimat e, de alle ucapkan iye kalimat e, de nalle praktekkan kalimat e, pekko narekko malasaki, menderitaki. Malasaka, mapeddi aro. Semuanya narekko mabiasai, insya Allah la ilaha illallah sembuhki. Degaga kalimat penyembuh yang terhebat kecuali la ilaha illallah Muhammad Rasul. Nasaba setangnge de namelo mitaki latihan. Isiddi wettu ulama. Makkedai, aga? Pajai massikkiri, pajai mengaji, kecuali ucapkangngi la ilaha illallah. Engka macai, engka de napoji, engka poji toi, nasaba naterangkangngi. Akhirna iro pojie, engka to macio-cio, de nagenna sitaung masiji e penno, Pak. Penno. Nasaba agi, nissengngi ro panggilanna Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. De tu nengka nihitung. De, bekka sani ulang, bekka eppa. Maina bekka eppa. Yolota, kanang, kiri, munri, degaga maloppo wettu itu kecuali Puang Allah Ta'ala. Jadi isalai maneng iyaro jama-jamangnge, Pak, ya guru si. Okkoniro terakhir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yase, yawa. Ponggawaki, anak buahki. Sogiki, kasiasiki. La ilaha illallah. Menujuki lao ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya yasengnge penyembuh penyakit jasmani. Nasaba magi nissengngi napahang iyaro kalimat la ilaha illallah, pangollina Puang Allah Ta'ala. Jadi, ke la ilaha illallah, Pak, de to nengka dihitung iyaro hurupu'na. Saga hurupu'na? 12, Pak. Maina 12 la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah 12. Maina 12. Siesso 12 jang, siwenni 12 jang, elo'na iyaro Puang Allah Ta'ala Nabitta, degaga ipau kecuali jolo. Manteppi nappa ipigau iro laingnge. Sehingga iro denre iro tame masigi tama maneng, makkedaniro ulamae makkukkue totto kappingang lokko riolota. Massikkiri'ni aga tau pojihe, talanjutkangi toi kalimat la ilaha illallah. Coba, Pak, latihan. Ya, kita latihan. Mulai saat ini mau masuk bulan Rajab, Sya'ban sekarang, masuk bulan Ramadan, latihan ki. Bekka lima, 50 sebelum massempajang, pura si massempajang ke 50, berarti 500 ipigau lalengngi sessoe. Meloki tambai, insya Allah lebih makessing. Matu tattumpu ajeta. La ilaha illallah. Nasaba mai, tamani ro kuyati. Pole lasa ulue, la ilaha illallah. Terbiasa diucapkangi. Narekko de, siladdai, Pak sekalian. Makanya ini kalimat, ini kalimat, ada kalimat penyembuh hati, penyakit rohani. Sedangkan Rasulullah, Muhammad Rasulullah, kalimat amal. De napaggurakki Nabitta untuk penyembuhan penyakit-penyakit. Narekko engka tau de namelo maccori Nabitta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti iro penyakit-penyakit jasmanina matu de nasau. Coba buktikan, Pak, ya. Narekko engka tau majjenne, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau majjenne, majjenne aja tau mubassir. Aga bettuanna nattaki mubassir? Nah, itu orang-orang begini tadi, itu orang Pakistan, paling begini sudah cukup untuk dipakai berwudu. Karena tidak mubassir. Oh, ternyata ada hikmahnya. Mappassau penyakit rematik, asam urat, kolesterol. Ini tangan, Pak, insya Allah kesemutan. Degaga pabburana kecuali idi burai lewat caranya Nabitta. Eh? Narekko engka tau, Pak, rematik, asam urat, kolesterol, kesemutan, degaga pabburana. Majjenneki bawa madeceng. Nappa yuru, yuru, iya madeceng-deceng, yurui. Supaya limai iye peredaran darahnya jokka madeceng-deceng. Nappa majjenne min asabi ila marapi, dari ini sampai ke siku. Tania pole kui, Pak, e. Ulama engka siddi to engkalinga ekstrim ladde. De nasau dudna tapi ko iya de. De'pa nisseng kapang ilmunna. Amalanna de'pa nissengi. Sunna Nabi de'pa nissengi. Nah, iya makkukue, tauwe pura marengkalinga, na de napigaui, Pak, e, idi mitu nonrohi. Nabitta maga, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Sejak saya issengi, Pak, e, dengka nakennaka iro asam urat, de nakennaka. Iya kan? Idi makkukue, nakennaki asam urat di mega. Aje bengkak-bengkak. Nabitta pura mappagguru, Pak. Narekko engka okkoe asam urat, insya Allah. Selain majjenneki denre iye, yuru-yuru aje, yuru-yuru narekko majjenneki. Mulai dari kanan, tangan kiri yang urut, semua jangan tangan kanan karena beradab. Diurut itu, insya Allah. Ya, tidak perlu makan obat. Inilah penyakit tanpa obat. Narampekki Nabitta, makkedai, "Ma anzalallahu da'an illa anzala syifa." De napaturung iro Puang Allah Ta'ala penyakit kecuali engka to pabburana. Okko mi idi pabburana. Okko idi pabbura. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Siddi wettu engka tau atukku dottoro, iyaro dosekku, "Ustaz, kenapa?" "Sakit, Kak, tidak bisa jalan." "Oh, sami'na wa ata'na." Rasulullah sudah ajarkan, siapa yang asam urat, kakinya tidak bisa jalan, insya Allah mandi tengah malam. Pekko carana dio tengesso? Tengah malam. Mulai dari bawah sampai ke atas. Dan paling bagus air yang dipakai, ini itu air yang langsung dari sumur. Bukan air pam, karena air pam itu mega ni pabburana tama. Air langsung. Insya Allah, Pak, pigau onni-onni, tambai ibolo ulue mo terakhir. Pada narekko to mappelo di, iro mappelo, nanti aki bura tu bundar-bundar. Au, deh, deh. Nasaba magi, nanikmati. Makkotoro ko dioki, nikmati, Pak. Nikmati tengah malam, Pak. Seminggu ke depan, siruntu kairo doseng mappagguru. Wih, cucu, Ustaz, ih, sau tongekka makki, na Nabitta makkeda, lebih makessingi Nabitta irengkalinga daripada dottoro'e. Dokter itu ilmu dia pakai, Rasulullah tidak, petunjuk. Petunjuk, Bapak sekalian. Nabbiring Nabitta, oh, ko idi narekko meloki padecengi watakkaleta. Narekko engka tau matanna de namakessing makkita. Pattamai uwae jenne okko matatta. Air wudu dikasih masuk di mata. Niatkan, "Ya Allah, tapabersihkangngi matakku pada bersihna air matae." Mapessing, ini tu pabburana. Masya Allah. Insya Allah, engka siddi wettu, pura ga macceramah khutbah Jumat, si dudu na sibawa iyaro tauwe, maka Ustaz, cocok itu. Nasaba iya mengkalinga ceramata, 60 tahun umurku lebih, sitaung mapparatte itu tapaue, alhamdulillah, mataku sembuh dari apa yang tidak bisa saya lihat. Bayangkan, Bapak sekalian, iya guru iyaro matae anak muda lebih-lebih, tapi iyaro terlanjur passa. Ko masolang laddani, ade'na lewat tadi, de' manjadi pabbura tu. Ya, jadi biasakan iya, Bapak sekalian. Makkotoro narekko engka tau nakenna yasengnge pali, ya, kape. Dicegah memang sebelumnya, nakennaki kape. Aga pabburana? Pabbura, tani pabbura. Sunnah Nabi, Bapak sekalian. Malaki wae narekko majjenne, pertama ko hidungnge tangan kanan, tembuskan tangan kiri. Masuk tangan kiri, hembuskan pedis, itu obatnya. Ada orang Arab pergi Rusia. Magaki kape kaye, oh, gejala stroke maka. De maccori nabimmu, carana majjenne. Iyanaritu, pattamaki wae okko hidungnge, nappa passu, insya Allah setiap majjenneki. Insya Allah. Oh, narekko engka tau malasa ulunna. Hah? Majjenne tomi, Pak, majjenne tomi. Nappa engka tu, engka tau majjenne. Aga majjenne. Nalolong manfaat. Sesungguhnya majjenne menggugurkan dosa-dosa, baik jasmani maupun rohani. Maka ko rohani mutlak bagus. Jatuh-jatuh dosa-dosa kita melalui wudu, seluruh yang kena wudu. Lasa uluki, insya Allah iya, Pak, penyakit lasa ulu yasengnge migrain. Wisseng meni, Pak, setiap majjenne. Wah, buka, ha? Yuru menre, nappa okko cekkongngi siddi detik, yuru toi, yuru pada cedde-cedde, nappa pelisu menre, nappa lokko telingae, igettang telingae. Pada cedde-cedde. Igettang insya Allah. Narekko nappaki nakenna lasa ulu cedde, metta, langsung gettang udah culie, sibawa uru pole monri. Iye limae, yala, itaro munri, nappa igetteng, ibaca Al-Fatihah bekka tellu. Aja makkeda Al-Fatihah bekka tellu. Nasaba engka tau, Pak, engka tau gara-gara Al-Fatihah e. Cina, sebelumna sogi, singkai cappu dallena, layo ko ustaz si makkutana. Ustaz, magai? Naciccana puakku iya, magai cappu maneng dalleku. De'na napole deng pada biasa. Dipagguru ka, melo ka magguru ku iko supaya lisu ro dalleku. Makkeda ustaz, melo tongo kega. Ceminna watanna, dengarkan dan taati, ala, baca Al-Fatihah bekka 1000. Pura ina, langsung lisu. 2 tahun kemudian ketemu, Ustaz, terima kasih banyak, alhamdulillah. Pole ini dalleku iya makessi, napoji ka Puang Allah Ta'ala, aga mubaca? Asa ini pagguru ka baca Al-Fatihah, lo baca Al-Fatihah bekka 1000. Al-Fatihah, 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 bayangkan. Yakin iro, padahal ustaz denre, deppa nalettu iro pembelajaranna, masa dokter engka to dokter. Dokter langsung cerita ini. Mabbura, pura mabbura, makkedai, iye resep ya, anre bekka tellu siesso matu ya. Oh, lettu no bolamu. Lettu bolana, Pak. Iro pabburana siminggu kapang iro resepna to minanre. Lisu lokko dottoro, maka dottoro, "Agi, cappu resepku, mai penyakitmu." Makkedai, "Alhamdulillah banyak perubahan." Mana resepnya? Itu yang sebagian resepnya. Allahu Akbar. Ini perkara keyakinan Bapak sekalian. Yakin ki, insya Allah. Narekko engka misalnya, Bapak, Ibu, mapeddi isitta. Pore moreki, gampang ladde pabburana, aja tolo dottoro melli pabbura. Garam, jahe, campur dengan jeruk, makkomo-komoki, langsung kita rasa leka bekkeppani more-ore, mappu lettu iro melo tama, nappa ibuang, ulangi matteru-teru, insya Allah paja batutta. Atau setengah mate ki batu-batu, tengah benni, di dalam matinro, malani pejje. Iya, mappuri kantung pejje ka, Pak, terus terang. Tapi pejje makessingnge, iyanaritu pejje, aga, pejje yang dibawa oleh Pakistan. Ya, diwale ko melo ka matinro, pole batu-batu. Masya Allah. Iya, Pak, 70 penyakit nasembuhkan Puang Allah Ta'ala lewat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi aja tapandang enteng iyaro garammi. Makkeda to, Ramadhan, Ustaz. Himalaya makessing, makessing matu tu pejje biasa, tapi lebih makessing Himalaya nasaba iyaro pejje pole gunungnge. Ampu pejjeta pole maneng mi ko tasi'e. Bercampur bau mi berbagai minyak apa dan lain sebagainya. Jadi tidak normal, tapi makessing mato. Makkotoro narekko mega penyakit apa di? Penyakit jantung. Melo nikenna cincin. Pura makkuang bicara, langsung tottong iro toe. Iya, Ustaz. Nakennaka penyakit jantung. Tapi wengkalinga tauwe aga tapau lo praktek iro dio tengnga benni. De nakennaki jantungan. Batal, Pak, itu pakai cincin. Masya Allah, asbab mandi tengah malam di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ko jarawa-jarawa mi, luka-luka mi cedde, malah maki pejje cedde. Ko de tellehi, tahi hidup tatala. Nampa tisau mekka tellu mekka eppa, nakennaki bisul. Hah? Nappa bisul cedde. Iya natale, Pak, tabaca ulang-ulangi matteru. Ya, de, buka ya ugangi, Pak, alai matteru. Nappa mutu anak-anak biccu e, napoji iro tainga e, namimmi-mimmi to. Nappa iro obat setongenna. Masya Allah. Engka rasa garam untuk menjadi penyembuh penyakit lokko ri ale. Ya terus terang, Pak. Paling banyak penyakit lo polei iya. Tetapi asbab penyakit e, odding mato, walengi okko ri tauwe untuk sau iro penyakit-penyakitna. Pada kira-kira aga? Ya, engka kapang okko nakenna prostat. Di? Engka nakenna prostat, Pak? Aja, Pak, ni operasi ki, aja. Iya, iya operasi ka de gaga menderita tellungesso peddina. Pole gurukku makkeda, "Magi, Ustaz?" "Saya habis dioperasi prostat itu dokter bilang kanker ki cepat itu, Ustaz." Ya, matau tona sedih ya. Pak, pokoknya dokter kerja saja sesuai dengan ilmu ta. Iya, tepat tisengi. Alhamdulillah, makkeda, "Ustaz, pabburana siddi ni." Iya, pura pigau aga. Masempo mi ko pasae. Aga ero? Tomat, Pak. Lambace. Ih, lambace aga? Lambace tania magguriting tania. Iyaro bundare. Tapi yang merah. Macella'e. Talani tellu, mabiccu-biccue nappa tapotong. Ya. Insya Allah, setiap malam nappa dikukus. Oh, dikukus, kasih garam sedikit, baru diblender. Minum tiap malam. Tiga saja dengan pagi. Pak, menre makkuhe. Iya. Asal menendung mau tiba tahu. Pak, burra ladde iro. Napi muti ongko kumiga WA e. Obat prostat, obat prostat, Masya Allah. Nah, pole ke malam itu. Napadukangi menjadi obat. Sehingga padahal masempo ladde mi allinna. Nasaba de narisseng iro ilmunna, idi napanrasa-rasa. Ai, matauki menghadapi, insya Allah. Begitu pula kena ginjal, Pak. Mai nakennaki batu ginjal. Poji teme tottonge. Matoaki 50 taung, Pak, mappammula nakennaki batu ginjal. Masussani massu teme. Masalah okkoni, pabburana aga? Gampang tomi, Pak, tapi iro memerlukan namanya terapi. Di apa? Dipelintir. Kalau ada di sini kena ginjal, odding iye. Apa monro pa okko wenni ai, besok pagi na pas balena, ya. Odding iye, insya Allah lo pagguruakki ko engka lasa-lasatta. Lasa uttu aga aji gampang, dega sussana. Apalagi kesemutan. Di lo perbura, Pak. Narekko iya malasa, no, ya Allah. Iya limae kana, yakkai baca Al-Fatihah. Bekka pitu, bekka lima. Alhamdulillah, iya juga, iya jagurukeng menre yase. Insya Allah paja, Pak, kana. Narekko kiri nakenna, kanangi, nah, insya Allah paja. Makkutoro aje, kanang, ambil kana, apa yakka tuhi. Boleh kita tersadu-sadu, angkat dua ini. Angkat. Insya Allah. Ini mimisseng iro pabburae. Ya, dottoro'e mappagguruang iro, magguru dekketta, nappa makkibua poliklinik, iwajai dekko soli Bapak sekalian. Padahal iro penyakit'e engka maneng pabburana, ya, ma anzalallahu da'an illa anzala syifa. Denna pole Puang Allah Ta'ala itu penyakit kecuali napolehi pabburana. Ya. Nah, penyakit yang terhebat, Bapak sekalian, untuk mudah disembuhkan, mabela-bela mi okkoe. Tasi'e. Nah, okko riko cemme, sijang setengah. Itu sebab asal dioki 1 jam setengah, Pak. Mulai jam 9 sampai jam 10, setengah 11. Yang yala iro mikrovioletnya matahari. Sehingga pura hidio sijang setengah, insya Allah engka wenni, engka wenni okko Penrang. Setiap malam nakenna iro guna-guna. Wih, masih boleh, he. Insya Allah. Degaga setang okko tasi'e. Lari itu. Melo ku paja, lo ku tasi'e baja, mandi 1 jam setengah. Alhamdulillah, jokka tongengi. Sijammi ni pigau, wenninna maka, he. Bagaimana? Ada perubahan? Alhamdulillah, Ustaz, berapa jam? 1 jam. Salah. Ndak begitu kalau dokter bilang makan tiga kali sehari, tapi kau makan hanya satu kali, sembuh tidak? Tapi engka mato manfaatnya, Ustaz. Ulangi 1 jam setengah. Kalau lebih, lebih bagus lagi. Hanya jokka matteru pas kalian berubah. Jadi air laut itu semua sumber penyakit bisa disembuhkan, tetapi terapinya yang benar. 1 jam setengah sampai 2 jam. Banyak orang jantungan, banyak orang stroke, tapi dia masih mampu untuk ke sana dengan izin Allah, asal jaga mo. Boleh lah satta tasi tangerang. Tadi Puang Allah Ta'ala. Musyrik itu. Ri meloki jokka ro ko tasi, makkotoro manre pabbura. Eh, Puang, meloka manre pabbura kasi, idi tu pasembuhi penyakitku, tania pabbura. Asbab mi nasaba sunnahi. Sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nigi-nigi patu sunnahku, insya Allah napalomoiki Puang Allah Ta'ala, ada sing ko idi. Bayangkan. Iya napa ya terus terang. Ini lidahku habis gara-gara albotil. Seriawang. Nih, ada yang seriawang, Pak. Garam begini ambil, jujui. Siddi menne, insya Allah. Bekka tellu tapolei, de'na nakennaki. Gara-gara apa? Muppa itu seriawangi, minum es. Ya. Tapi kalau minum es ki, kasih garam. Insya Allah de'na poleiki batu-batu. Insya Allah, de'na poleiki batu-batu. Magi es itu dengan garam membuat peredaran darah lancar masuk ke dalam tubuh kita. Disebabkan karena garam. Makanya garam ini jangan kita abaikan. Rasulullah sampaikan, lauk pauk yang terbaik itu adalah garam. Di, mengerangi atukku biccu, tomatoakku ko si anrene mi abah. Pejje, ladang, sibawa boka. Wih, lunra'na. Sehat-sehat menemmo anakna. 12 anakna. Sehat-sehat menemmo, masya Allah. Sagami anakna dottoro, melo maneng jaji profesor tellu, termasuk saya ini, doktor dari bapakku. Tomatoakku itu. Sitongenna Pak Usman ini, saya punya kemenakan. Ya, Amperita. Tomatoakku uwa'na tu Amperitae. Lette lo Pinrang. Oi, cecce maneng yokko tu Amperitae. Nasaba tama selleng. Allahu Akbar. Akhirnya anaknya jadi doktor, jadi profesor, masya Allah. Agami lima keutamaanna tomatoakku mabbere agama. De' nengka na de' namoto massempajang tahajud. 11 tahajudna. Tette 2 motoni, lo si masiji de' nengka de' nassempajang, kecuali saf pertama, Pak sekalian. Saf pertama de' nengka uwitai. Na de' saf pertama. Ya magguru mitai yo. Masya Allah. Maka tellunna de' nengka na de' namangaji. Nale oba iro mangaji. Allahu Akbar. Maka eppa'na, Pak, de' nengka na de' napattama dui okko celengengnge. Namomi sisebbu, Pak, lewe. Mesti nyawata mita itu, Pak. Celewengnge lewe okkue, de' tapattama be 10 ni essona, de' nengka tapattama dui, namo sisebbui. Passa, Pak, pessa, Pak. Passa, latihan, biasakan. Cintai, jangan pernah lewat itu karena Puang Allah Ta'ala yang mellau, tania panitia. Nasaba nattianni paja iya sedding anue, wettue, maka untuk itu Bapak sekalian, narekko engka penyakit-penyakitta, de' makkeda macca. Narekka keistimewaan ilmu pura wagguruhi, nengka okkoe de' nalle keddoe, nasaba asam urat atau alekkenna, sara kejepit, insya Allah engkaki tudang okkoe, de' wasalai lettu ele onroangnge, Pak, maddeni sibawakku ji makkedaka. Insya Allah monroka iya okko jolo iktikaf. Pajapi walisu atau pasti konni, paddeka lo Juppandang. Nasaba macai mato kamponna beneku, meruangi. Ya, pole ka denre silaturahmi. Okkoro, tapi deppa lo puas sebab bawai jamaah e. Dua masi onroi okko maccarama. Narekko engka jamaah, Pak, makkue, aja lalo tasalai. Aja lalo de' tatudang. Nasaba lennya pahalata 49 juta pahalana. Bahkan Nabi makkeda lebih bagus daripada dunia dan isinya pahalanya. Sesaat berada di sama mereka, nalekki pahala oleh Puang Allah Ta'ala, tudakki, totokki, okko Hajar Aswad pada malam Lailatul Qadar, lebih bagus ini, Pak. Iya, osicca, Pak. 6 taunna lo sicca. Boleh ka waseng okko apa? Departemen Agama. Nappa mutu asekku, usellehi. Doktor DRS Zulkarnain Maiding MABA. Apa itu doktor? Dakwai orang, kamu termasuk orangnya Rasulullah. Ini doktor. DRS dari Sidrap. Ya, apa MA? Master Amperita, BA Bugis asli. Nah, ya Bugis asli, Bapak sekalian. Insya Allah, Pak, ya, maregi aga lo paletturaki, nah, engka melo makkutana matu, engka melo selesaikan kira-kira penyakit-penyakit biccu'na, asal kau dimut, tottong tudang, insya Allah. Narekko apa, mettani penyakitna, ai mette totu iburai, tapi ko langsung iro penyakit iburai, insya Allah cinampe tomi nasahu. Ye bicarakku, dega lain narekko coco'i, dega lain kecuali pole Puang Allah Ta'ala. Narekko engka salahku, salah aleku, maka untuk itulah saya minta maaf kepada Bapak-bapak sekalian. Semoga engka barakka'na aga lo paletturaki, narekko iya melo paletturaki, malampe de napaja lettu siddi 2 jam, insya Allah de nacappu bicarakku, narekko engka upa, upa uloku idi. Insya Allah. Subhanallah bihamdi, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.